Akufa athu amene anatisiya, ndikunena mobwerezabwereza kuti kwayikika kwa munthu kufa kamodzi, ndipo atafa munthu, chiweruziro. Zikhulupiriro ndi zolankhula zimene anthu okhala ndi moyo timafotokozera pa nkhani ya anthu akufa ziyenera kuyika malire m'mitima yanu, kukankhirani kwa Mulungu m'mavesi ndi zofotokoza za Baibulo pa nkhani ya akufa, muja timatcha kuti state of the dead. Tizikhulupirira kuti kwayikika kwa munthu kufa kamodzi, ndipo atafa, chiweruziro. Palibenso kuyenderana kulikonse pakati pa akufa athu ndi amoyo amene ali ku dziko lapansi mpaka tsiku la chiukiro limene Mulungu adzause ogona kumanda akalandire chiweruzo, tsiku lija la msonkhano waukulu. Inu amene okondedwa anu anapita, khulupirirani kuti kuli mzukiro umene udzachitike. Ena adzaukira ku manyazi, ena adzaukira ku mnyozo. Muzikhulupirira kuti okondedwa anu, maanja, ana, abwenzi odalirika anu amene anakusakirani chakudya, kukupititsani pabwino, anamwalira mukuakonda ndi kuafuna, anamwalira ndithu, pakuti kwayikika kwa munthu kufa, ndipo akafa zimangothera kwakuti zii mpaka tsiku la chiukiro. Musamayika chikhulupiriro chakupezekanso kwa akufa anuwa. Ichi ndi chimene Baibulo likutsimikizireni. Inenso mtumiki wanu ndikutsimikizireni motsata mawu a Mulungu. Tili ndi tsiku limodzi lokha limene akufa athu azabwezeretsedwa mdzanja lathu. Tidzakumana pa gombe lodala kukazati mbee. Tidzakumana mmamawa wina, m'bandakucha wa tsiku lijalo. Khulupirira Baibulo limati akufa sadzatsogolera iwo apa mkwatulo. Ena mudzakwatulidwa muli ndi moyo, mudzakumana mumlengalenga. Lipenga likadzalira, owuka adzauka. Musamakhale ndi chikhulupiriro chakuti kuli malo ena ake amene akufa anu anasungidwa. Akufa anafa ndithu. Ndikuyankha izi kufuna kulekanitsa malinga ndi funso limene wandifunsa mulongo wina. Iye akuoneka ndi chidwi kwambiri chifukwa cha audio imene tinayitulutsa ku Mozambiki, kumene tinapita kwa anthu amene anabedwa. Muzichimvesa Chichewachi. Inu munalira akufawa kuti anamwalira, koma anali asanamwalire. So nzosiyana kwambiri. Audioyi tinakaona ena mwa amene anabedwa, anangosowesedwa m'makomo, anthu nkuwaliritsa maliro koma ali ndi moyo. Amenewa ndi anthu amene anabedwa, kubedwa mu imfa zamasenga zimene zimachitika ku dziko lapansi mwa ukaswiri wa Lucifer umene anabwera nawo ku dziko limene lili lapansi, kunchosa munthu m'maso mwanu osamuona, nkukusiyirani chipukwani chokhala ngati mtembo, inu nkukayika chimene chocho, chimene chimakhalanso ndi zizindikiro zambiri zosonyeza kuti si munthu. Koma pokhala anthu tinakhala ndi chikhulupiriro choopa maliro, cholemekeza maliro, timangofunda ndi nsalu, nkusambisira mu nsalu, nkutchinga ndithu ana asalowe, kunyamula mwachisoni, mopanda chidwi, nkuyika m'bokosi basi, kuveka magalasi, woveka magalasi amasuti kuveka masuti, nkumtengera mzathu kukamuyika kumanda, koma tikuyika amene sanafe uja. Now, chikhulupiriro si chikhulupiriro chakuti akufa amene ali ndi moyo koma sadamwalire anaphedwa ndi olekana ndi amene anamwalira. Womwalira saukanso. Amene mukuwaonawa kuti amabwereranso kudzaonekera ku dziko lapansi, muzimvesa mpingo, si maliro, si mitembo, si anthu akufa. Tsono mukamafunsa kuti mulungu wanga anafa, koma ndikamapita kwa pasitala, wofunsa akunena kuti azibusa adera la kwawo amamuwuza kuti abale ake ali mnyumba ina yake, kutereko amadikirira kuti adzatenge ndalama. Adzapereke kuti akatengera abale awo amene ali mu nyumba ina yace akamapemphera. Imafunika kuti nkhani imeneyi idzifotokozedwa momveka bwino kwa iwo amene ali ndi experience ya zinthuzi, osangozitenga pakuti ndimapemphera nkuyamba kumanamiza anthu kuti m'bale wako anamwalira, ali ku nyumba ina yace, ali ndi moyo, akuyendayenda kwina kwace. Kuti kumene akuyendayenda ajawa sibwino. Atumiki a Mulungu, kupotoza anthu mwa njira ngati imeneyi. Tamverani, ife amene timafotokoza zimenezi timafotokoza ndi experience ya gawo lokhalo limene tinkaliona kuti limachitika ku dziko lapansi. Tamvesesani chimene ndikuyankhachi. Kodi mayankho akuti akufa ena alipo, ali mzinyumba za anthu, anasungidwa, amene mukumatenga kuchokera kwa maprofeti nkumakuwuzani kuti ali ku nyumba yakuti, ali ku nyumba yakuti, sakufayi, ndi gulu lomwelo limene ndimanena ine kuti anthu oti anangobedwa pakati panu ndi amene mumaona akuonekerawa ndi umboni, atulukira ku rediyo iyi, atulukira kwa atola nkhani awa, atulukira kwa anzathu ati mawayilesi ting'ono-ting'ono tam'makomo, taona kuthamangirako gulu, awo adamwalira anabwerera. Ndi zoona kuti anthu amenewa timayikako Chichewa choti anamwalira ndi anauka, koma kunena chilungamo amakhala kuti sadamwalire ndiponso sadauke, chifukwa sadafe. Sakumva munthu. Kwayikika kwa munthu kufa kamodzi. Amene timanena aja kuti o alipo, takapeza kwakuti, sadafe, anali ndi moyo, chifukwa akanafa akanakwanirisa chimene Baibulo linanena kuti wakufa sadziwa kanthu bi ndipo sabweranso. Koma iyi ndi another technology imene Satana anayiyika pa nkhani za anthu amene amachoka ku dziko lapansi. Now, kundifunsa kuti eti m'bale wanga anamwalira, koma apasitala akuti akumamuona, ine ndikudana ndi mawu oti m'bale wanga anamwalira ndiye koma akuti ali ku nyumba ya uje. Ndi amene ndikubwerera kuti tazimvesesani, sadamwalire ayi. Omwalira sangakhaleponso ku dziko lapansi lino, koma mwaluso anangobedwa nkukayikidwa kwina kwake. Akakhala kumeneko, zakanika kwasunga anthu anabaja, njala, amakamwalira, amakazunzika mpakana amachoka dziko lapansi munjira ya imfa imene timati akafa sabweranso. Anapotera choncho. Ena mwa anthu amene inu munalira maliro, anamwalira, munayika maliro, munalira maliro, koma atabedwa anakakhala ndi moyo. Ena kufa kumene tulero, koma inu mutayika maliro kalekale, ena akuoneka kuti kumene analiko akumwalira kumene panopo, amwalira kuti sadzabweranso. Inu ndi chithunzi chomwecho choti anamwalira, koma pamene mukuwerengera kuti anamwalira chaka chino, kutsogoloko kunali zaka 10 kuti amwalire, ndipo anamwalira chaka cha nambala 10 icho adakali chisowere m'maso mwanu. Izi ndi zimene zimachita Satana monga mwa nkhanza zace. Now, tamverani chochitika ichi, kuti pali magulu awiri kapena anayi akuba wanthu. Gulu loyamba limene limaba wanthu limaba munjira zokhwimira, kuti akufa aja amene mukunena kuti anafa aja koma angowaba, azikagwirira zintchito ngati zizimba zochokera kwa anthu opembeza mafano, opembeza Satana, amene amalowerera nawo mukufuna chuma koma kudzera mukupereka anzawo, ndi amapereka kuti akagwire ntchito, akapindule. Mtembo Satana samaugwiritsa ntchito chilichonse. Tamverani, Satana akanena kuti ndikufuna munthu, ndiye inuyo mwatenga munthu ndikukapereka, mtembo achita nawo cha? Pakuti Satana amafuna magazi. Magazi amayima, sagwiranso ntchito iliyonse mthupi la munthu womwalira. Ndipo mudziwe kuti Satana sakonda mitembo yanu, mitembo alibe nayo ntchito. Tsono kupitiriza kulimbikitsa mfundo zomafotokozera za akufawa mwa njira yoyamba ndi kuyifotokozerayi pa njira 4 zimene amabera nazo anthu. Choyamba ndi anthu amene amachita zamasenga, amaba anthu. Ndiye akaba anthu mmasenga, amafuna munthuyo kuti akatumikire limodzi ndi ziwanda. Chiwanda chikalowe mwa iyeyo ndi chidzikapita kukapempha, kukalanda zinthu, kapena kukalowa m'malo mmene mizimu Payokha singalowe, koma ikagwiritse ntchito thupi la munthu kuti ikatenge chimene chocho kudzachipereka kwa uyu amene wapempha ndi kulumikizana ndi nyanga pamodzi ndi satana. Ndiye timadzabwera ndi kagulu kena mu part 1 imeneyi kamene kamadzatchedwa kuti ndondocha. Ndiye ndondochazi zikamaoneka m'makomo amene anazisungamo, chimachitika nchakuti munthu mmodzi okhwima pamudzi ali ndi wokala, ali ndi gulosale, ndi wokhwima, muli ndondocha. Ndondocha sikhala imodzi, zimayenera kukhala kagulu. Mukafufuzafufuza azapezeka wokha adzanena. Azimayi amene ali pansi pa mabanja anthu okhwima akakuwuzani kuti ndikamaphikira ndondocha sitimakhala imodzi kapena 5, kamakhala kagulu, ndipo nsima imaphikidwa yambiri yoti idyedwe. Amakhala kuti ndi anthu alowa muziwanda, awasandusa ndi adzigwira ntchito zake. Koma kwanu kuja munalira maliro, koma anangobedwa, sanafe. Ndondocha zimafa chifukwa si mizimu yeniyeniyo, siziwanda, ndi munthu, nde ndondocha imafa. Palinso mankhwala amene amapanga anthu osunga ndondocha amene amakaphera ndondocha. Akapha ndondocha ya mzunga, anapita kukapha ndondocha ya chimbalanga. Akunena achimbalanga adzigayo anali ndondocha inapita kuti ikabe kwa adzimpita, ndondocha ija ayigwira, ayipha. Ndondocha zimagwidwa nkuphedwa chifukwa ndi anthu obedwa pakati pa anthu amene amakasanduka tinthu timene mzimayi wokwatiwa ndi munthu wokhwima amationanso potidyetsera mzipinda chimodzi mwa chipinda cha nyumba ya munthu opeza bwino mukukhwima. Kumakhala kuti kumene koko ndi gawo loyambirira la kumene anthu obedwa amakhala. Nthawi zina zingatheke kuti tsopano pulofeti uja popemphera mwina Mulungu wangomuvumbulutsira kuti ali ndi moyo munthuyu, ali ku nyumba ya uje. Nthawi zina amakhala kuti akunena, akusowa chokamba kwenikweni, koma munthuyo alipo kumene aliko, ali mu form ya ndondocha. Now tamverani, ndi zovuta kwambiri inuyo kukampempherera munthu, kapena ndinene kuti ndi zovuta kwambiri munthu amene wasanduka ndondocha kudzabwereranso pamudzi, chifukwa amakanika kuti akabwerere mu form ya umunthu, chifukwa ukakakhala ndondocha nonse amakusinthani maonekedwe. The appearance ya munthu imasintha, mumakakhala ang'onoang'ono, tifupi tifupi ngati vana. Even voice imene imatuluka mutamoyo totchedwa ndondocha timene ndi anthu obedwa, mawu awo amakhala achikhandakhanda, apang'ono pang'ono. Zaka zapita kumbuyo, tili achichepere, tikukhala ku Area 3, dzigayo timakagalitsa komwe kuja kumagalaja kwa achimbende ndi anzawo azaka zakalekale, mangulumuzana a nthawi imeneyo. Kudalinso ena okhala mzigayo, zigayo Area 3 na mgwagwa kupita Maula, Thope, kupita ukuku monse tonse antawuni zozungulira mapoloti, ma location ang'ono-ang'ono achikalekale, mumakagayitsa komwe kuja timakutcha kuti kumagalaja kuja, kumene lerolo nkumene kwadzadza ma hardware. Kumene kuja kunali mapanga andondocha amene zinali zigayo. Ndinamvapo ine chigayo chimenecho ndi mkhutu mwanga ndi amayi wanga ndi mchemwali wanga titakagayitsa kuchoka ku Area 3. Chikamamaliza kuti mwagayiza kumaliza, chinkamveka kuti wee ee wa munthu ndithu, kamwanamwana ndithu, wee. Anthu tonse zizizi, ufawu kumakadya koma mwamantha, kumanena kuti mchigayo mumveka munthu. Zinachitika chaka chimenecho kuti tikupita kukagayitsa, tinamvera kutsidya, tikutsika mu msewu wa Mtunthama ulendo kumdzigayo kuti tikagayitse, tinamva kuti kwadzadza wanthu mchigayo cha uje, mwatuluka dona. Tinapita wanthu kukaona kamwana kachichepere kachitsikana, koma tsitsi litanyozoloka kupita uku, nkumanena kuti ndi dona, koma katapsa nkutentha kwa mdzenje, kachita pyu, kasintha umunthu wace, koma kali chonchi, sikadali kakafupi. Kanachita kufupikitsidwa chifukwa zimatha kuonekera ku anthu ndondochazi, koma sizionekera mu form imene zinalimo. Nawu chemwali, ngati aprofeti ena anakuwuzani kuti mmodzi mwa abale anu ali mnyumba ina, mukufunika kuti muzimvesesako zimene ndikukufotokozerani inezi, ngakhale kuti sizimakhala zimenezo. Limeneli ndi gulu loyamba la anthu obedwa. Gulu lachiwiri la anthu amene amabedwa, limabedwa nkusakasintha paliponse, koma nkumakakhala ku nyumba kwa munthu, nkumanyamuka azibambo awiri, atatu, four kumpandako, amene anthu obwera achilendo amene sabale anu, anthu amene anabedwawa simmaona, koma anthu amene ali oti olo atadzionetsera kwa iwowo sawadziwa, amangoona kuti kumpanda kwa bambo Devi tinakapezako anthu four, akuti amenewo ndi antchito awo, amalima kumunda, sanasinthe paliponse, koma amaaba nkumapititsa m'maminda, m'madimba kukalimitsa. Amakhala kuti angobedwa. Muzichonse Chichewa chakuti munthu amene anamwalira, m'bale wathu wakufa tamuona, ayi, sadafe. Wakufa sakhalanso ndi moyo. Ukachoka moyo wa munthu, the state of the dead, kwapita, watha amene, mpaka tsiku lina la chiukiro, Mulungu akadzalola kuti akaukire ku moyo wa chipulumutso kapena ku moyo wa ku gahena, lipenga likadzalira. Komatu lipenga lake silili koma losiriza, limene lidzause ogona onse kuti akapite pa msonkhano osiriza, chifukwa kuuka koyamba nkwa okhulupirira okha. Inu otamba, okumwa, auhule ndi zinthu zina zoyipa za dziko lapansi, mutamwalira muli mu state ya zoyipa zanuzo, mudzakhala muli m'manda momwemo, osauka nawo nawo. Koma gulu limene limati inu munalirira ili ndi gulu lachiwiri lobedwa. Limakhala m'makomo mwa anthu, m'malo mmene amakhalamo. Mwina mwa imo ndi ngati pa Dzobwe paja tinapita paja, ndi gulu limene limapita pamenepo lidakali mu form yawo yonse imene anali nayo, sanasinthe paliponse. Nawo gulu limene limapitanso m'makomo mwa anthu amene anakakhwima, nkukhwimira kuti akufuna munthu, amangomuba nkukusirani chiboliboli chokhala ngati munthu, ndi chimene inu mumalira mpaka kuchigulira bokosi lodula nkukachiyika. Munthu uja alipo, sadamwalire. Womwalira akamwalira saukanso. Amenewo sanafe. Kwanena kuti anafa mukulakwa, chifukwa sadamwalire, ali ndi moyo. Ndi amene aja ndi amene amapita no m'makomo mwa anthu kukagwira ntchito zakukhwimira kwawo, koma ndi gulu lachiwiri. Sanasanduke ndondocha, koma angwatenga kuwaba. Gulu lina limene limagwiritsa ntchito anthu aja, mumakapeza kuti kwambiri ndi kuminda kumene amakonda kukagwiritsa ntchito zolima, ntchito za hard. Mukapeza kuti azibambowo ndi awiri, koma akulima kuchoka mmawa mpaka dzuwa kulowa. Inuyo mukamapita kukayang'ana, mukapeza kuti 8 10 acres pa 3 days amaliza kulima anthu four aja. Kudowa kunali munthu chakwachiwere amene anakakhala kuti idali ndondocha pa khomo la munthu wina kuti idzikalima. Anavomereza pa ma audio wa pokaona mmene mkulu ameneyi amachitira. Amati kupita pa munda, mukamakafika anthu kumunda, minda yozungulira pamenepopo, palibe munthu amene ankakwanitsa kulawirira kuposa mkulu ameneyo. Mumakampeza komanso mumakamusiya. Koma mukamalima, mkulu ameneyi amadabwitsa kwambiri, chifukwa akawerama, inu mukamaweramika mumpeza kuti ali mzera wachitatu, chifukwa mwa munthu uyi mumakhala ziwanda zimene zimangobisalira kwa munthuyi nkumathandizira kulima. Mumakhala mphamvu zachilendo zimene munthu uja sanabadwe nazo, koma zalowa chifukwa cha ziwanda, chifukwa mchitidwe oba wanthu umakhala connected ndi ziwanda. Ndi ziwandazo zimene zimakathandizira kupusisa wanthu kuti akalire chinthu chimene simaliro. Zimakhala ziwanda zija kukupangani kukhulupirira kuti munthu uja wamwalira koma asadamwalire. Nawo gulu limeneli ndi lachiwiri, limakakhala kuti ndi anthu mmene analili cha iye. Nawo otenga anthu aja amakhala pa ntchito yodyetsera zinthu zija chimozimozi, chifukwa si mizimu. Ndi anthu, koma mwangowaba powapha nzeru ndi masenga ndi mankhwala odzera muziwanda. Ndi anthu mmene analili. Ndiye kuti kumeneko ngati angapite mtwaibu, akakhala twaibu. Mukangomuthandizira kuti mwa twaibu mukalowa ziwanda zimene zikampange iyeye kukhala manpower times 5. Ndi akatengedwa kuti apite pamunda, chikalima kwambiri mmene chingalimire. Nawu tamverani, anthu amene wawa mumadyetsa. Nchifukwa chake mchitidwe umenewu umakonda kwambiri anthu amene ali kanthu kale, amene adalemera kale. Mmene ndilili ine, ndikusowa chakudya cha ineyo ndi chance, chandisowa chakudya choti ineyo ndidye ndi chance mwana wanga. Sizingatheke kuti nkatenge chindoda chinzibambo chakudya mitanda 5 ndizachiwonjezere, chifukwa ndine wopanda kanthu. Mchitidwe umenewu umakonda ukakhala mkanthu, mpamene mumakatenga odzawonjezera amasenga odzakugwirirani ntchito mumasenga. Ndiye gulu limene lija mumafunika kuti mudzilipasa chakudya, ndiye limadya nawo. Masenga okuba wanthu kawirikawiri akachitika ndi munthu ngulumuzana ndoda khwaya wina wake, pamakhala povuta kwambiri kuti masengawo achite yekha mzibamboyo, mpaka pamapezeka kuti mzimayi adziwe ndithu, chifukwa zikhuza kuphikira, zikhuza kudyetsa. Mudyetse ndinu abambo amene muli busy ku golosale. Pafunika mkazi pa khomo ayesese kuchita nawo zimenezi. Ndiye kuti munthu uja tsopano amapasidwa zakudya zonse zimene amayenera kumadya ngati munthu. Amwe phala akamapita kokalima, mufunika azapeze nsima akamaweruka madzulo, mufunika mumpase pogona. Mukaona kuti ndi chimpanda ndithu, mukapita kuseliko tima boys quarter, timakomo tama boys quarter mpaka 10. Tima boys quarter kumpanda mukatipeza tilipo 10, pana 12 kumene timakomokomokomokomokomokomo. Koma iniyo mukati odi mulendo kumpanda umenewu, mukaona kuti sakupasani limodzi la ma boys quarter awa. Akuwuzani kuti kagoneni chipinda icho mnyumba mwawo. Mma boys quarter mu muzingomva kuti mukulankhula wanthu amene amagoneka pamphasa ndithu, kwafunda ndithu bulangeti. Now chuma chija chikamatha kupita kosauka, ajawanso amasauka, amasowa chowadyetsa, chifukwa chuma chake chija chatha, chimanga chanthera, zinthu zija sizikuyenda ngati mmene zimamuyendera pamene ankakagula anthuwa mmasenga kuti adzatumikire chuma chake. Chikatha now, chifukwa chosowa chowapatsa, mpamene tsopano iyeyi amayesesa kuti anthu aja awapange release, awathamangitse, ndi amawuza kuti zipitani mmakwanu. Ndi amene mumapezeka kuti mwamwayi ka memory pang'ono kana atsalira, alondola kupita kwawo. Abwera awa anachoka zaka 10, abwera awa adachoka zaka 15, amene anatsalirako mwamwayi ndi ka memory. Koma ena amakhala kuti atayiratu memory chifukwa cha chipwirikiti chimene chimachitika pa tsiku la exchange yakuba munthu, pamene pamatchedwa kuti tsiku la maliro. Pamachitika ka exchange kena kamasenga kamene kamakakhuza ubongo wa munthu obedwa kuti amube bwino, ndi amakazimisa kena kake. The medulla oblongata amakhuzidwa pamenepo. Munthu amazabwera chi meningitis, meningitis A, chimene chimampanga kuti kujaku akakhale ngati munthu obalalika, ozerezeka. Chimenecho mkachita tsoka obedwa, chimalephera kutha. Zosatira zache, ena amene amakachitidwa release, azimbuyawo adawagula waja akasauka, amalephera. Anthu aja atathamangitsidwa kubwerera mmakwawo, mumapeza kuti akuyendayenda m'misewu. Zosatira zache, chifukwa chakuti munthu ameneyi 99% ndi munthu, zangochita ngati kuti adazerezeka. Mukampeza pa msika akutoleza, amisala, an identified person, anthu oti ndi amisala, koma simungatchule kuti adachoka kuti, ngakhale mutasonkhanitsa dziko lisowe, koma ndi amisala. Ena a inu mukamayenda mumangoona kuti koma akufanana ndi achimwene John, koma akutoleza, pakuti mwampeza chisaka chili kumbuyo akutoleza mgayiwa. Olo atafanana ndi mchimwene wanu, munena kuti wife adamwalira zaka 10 zapitazo, mdayiwala, uyu mukungomuyerekezera. Ndiye mumaona ena la theka la anthu amisala amakhala kuti samisala. Anazerezeka chifukwa cha nkhondo imene idachitika pa tsiku lowaba nawo, pokabwezanso mabwana adatengawa chakasauka kuabwezera mmakwawo. Amakabweza atalephera kubwerera ku conscience yoyambirira, ndi amakakhala kuti abalalika. Limeneli gulu limeneli limaonekera m'mataunimu, m'mamidzimu. Now, kavumbulutso kameneka kakuti kuli ena amatha kubedwa kamayenda mwa anthu ambiri opemphera. Chemwali, ndikutheka kuti mwina atumiki amayesa kunena chimenechi, koma chifukwa chosowa detail yeniyeni ya chimene angafotokoze, chabwera mchimbuzimbuzi, chabwera muchizimuzimu, achikanika kuti achifotokozere. Angokuwuzani kuti a ali ndi moyo, ali ku nyumba yacheuche, ndipaseni ndalama, abwerako zi osabwera, chifukwa alibe kuzindikira kwenikweni kwa gawo limene iwowa adabedwa nalo, kuti ali gulu liti la anthu obedwa. Limeneli ndi gulu lachiwiri la anthu limene lili lofalikira ku dziko lonse lapansi, lili m'makomo mwa anthu, more especially kuno ku Africa, chifukwa ndi kumene kunatuluka amateto na uteto. Mzimu umene umaba anthu ku dziko lapansi unatulukira kuno ku Africa, ndipo kummawa kwa Kadu State adayikapo likulu lawo. Atachoka pamenepo anakalowa mu Accra, kumapeto kwa tauni ya Accra, m'mamidzi anakhalako mateto. Amateto amayenda ku dziko lonse lapansi ndi kumachita influence azising'anga amene amakhala ndi kuthekera kwa mankhwala oba anthu mdziko lapansi. Ndipitilire kuletsa kuti amene ukuba ndi kuanena mzigawo ziwirizi, ena otchedwa ndondocha ndi awawa okalimalima, akalimalimawa, alimi amabedwawa, mumve, ndi anthu amene amakhala kuti sadamwalire, anali ndi moyo, chifukwa Baibulo likuti kwayikika kwa munthu kufa kamodzi, ndipo atafa ndi chiweruziro. Ndipo vuta kwambiri munthu wakufa kuukanso. Muzimvesa Chichewa, anyamata ino, sizitheka. Mulungu sadzitsutsa yekha. Sangatheke kuti Mulungu wanena choncho, nkupezeka kuti kugulu lina lache likuuka koma linafa. Ayi, tinaona Yesu akuuka kwa akufa, chinali chodabwisa chimene mpaka na lero chidakalipo. Tonse timadziwa kuti ndi Yesu amene anakwanitsa kulowa m'manda, nkukataninso, nkukaukanso. Chimene chidachitika ncha mukamva kuti panali the transferring yochoka kumwamba kuti iye uja adzabadwe, chinali mzimu pakati pa anthu, chifukwa nkhunda inabwera kudzathirira umboni za umoyo olekana nakalowa mthupi. Mumalizunza lija ndi thupi, koma Yesu monga mzimu wa moyo anapita ku ndende ku dziko lapansi nakapeza mizimu imene inatsekeredwa. Munamva Baibulo kuti ena ayiwo adaukanso nabwerera m'mudzi nakaonekera, chifukwa chinali chinsinsi cha mwini namalenga. Koma ife obadwa otsatira Yesu ku dziko lapansi tayikika kufa kamodzi, ndipo tikafa chiweruziro. Adalephera aneneri ena atafa kukayikidwa pa mtengo pena pake mpaka na agalu kudzadya, nkhani zosausa, sadaukenso ayi. So ichi ndi gulu lachiwiri la anthu amene amabedwa. Pamene mukapita ku gulu lachitatu, ndi lina la anthu limene timalifotokozera la lija likusungidwa pa damu la phiri la Dzobwe. Sipokhapa, koma madamu ambirimbiri chakummawa kwa Kenya, mukapita ku Uganda mukapeza, more especially kuno ku Africa, madoko ambirimbiri amene amabedwa nkukasungidwa kumalo ngati kumeneko ndi ochulukirapo. Izi zili m'ma category malingana ndi mmene okuphayu kapena ogula munthuyu anafunira, ndi mmenenso ziwanda zimachitira. Nawo mukalipeza gulu ngati limeneli, mukapeza kuti pali tsopano gulu limene limabedwa ku dziko lapansi, koma laphedwa ndi anthu anjiru, siolemera ayi, koma anangopeza mankhwala. Limeneli ndi gulu lachitatu. Wina anangodukidwa ndi mkazi wanzache, naganiza kuti ndikapha mkazi nditenga. Wangodukidwa ndi mmene development ya ulemerero wanu ikuyendera. Wadukidwa pamudzi, ndi amabwera kukapempha mankhwala kwa amateto naluteto. Namupha munthu uja mmasenga, namuba munthu uja, koma alibe nawo kopita. Mumamva inu kuti, "Ah, ndimayenda mtawuni koma ndakumana nayeyo ndendende ndanodi, koma ntakumana naye kanthawi komweko wangopanga disappear," chifukwa chakuti the anateto amateto amakhala kuti akuchita operate inside munthu wobedwayi, koma anabedwa ndi anthu amene alibe naye cholinga choti akangwirise ntchito kwina kulikonse, chifukwa iwowo amangofuna kuti munthuyi asowe, asowe basi. Magulu ongosowesa anzawo ndi amango asowesa munjira imeneyo. Ndi akatero anthu amene munalira aja, koma anasowesedwa ndi anthu amene sankafuna munthuyi kuti akachite naye china chake, ali ndi moyo koma ngosowa. Mumakumana nawo m'mataunimu, amakwera nawo maminibasi. Mumakumana nawo m'mataunimu, amatha kukafuna ganyu pa munthu, koma anabedwa. Amenewa amatha kuoneka apo ndi apo ndi abale. Munthu wa Mulungu wina atanena kuti a munthu ameneyi alipo, musakayike kwambiri. Nthawi zina zingakhale kuti zili zoona, koma ndimafuna kuchosa chithunzithunzi chakuti munthu amene anafa ujatu alipo. Ayi, amakhala kuti sadafe. Ndi pamene pagona mfundo yanga pamenepopo. Amakhala kuti sanafe, munthu uja ndi wobedwa. Ndimati mukanaphunzira Chichewa chimene ndimakonda kumachiyika mu nkhani ngati imeneyi za anthu amene anabedwa, osati amene anamwalira. Munthu omwalira, Baibulo likuti akamwalira amafa kamodzi mpaka tsiku la chiweruzo la mdzukiro, zathera pamenepo. Awawa ndi gulu lachitatu, mumalipeza likuonekera m'mataunimu apo ndi apo. Pamene gulu lachinayi ndi gulu limene limasowa la moyo ku dziko lapansi. Simunalire maliro ayi, koma anangotuluka mnyumba, kutuluka mnyumba ndithu, kaya amapita ngati akukataya madzi. Ndapereka chitsanzo cha mkulu wina ku Area 23. Tamverani, amayi amenewa akuti amuna wawo anangotuluka 8 koloko ngati akukataya madzi. Chaka chimene ndinkadziwana nawo ine, ankanena kuti chaka chino ncha nambala 7 chichokera abambo a mnyumba muno, sitidziwa kuti anali kuti. Kodi maliro tinalira, tinakanika, timangodziwa zoti anachoka chifukwa anangotuluka mnyumba. Anayang'anidwa paliponse pamene pangagwere munthu, mzimbuzi zongokumbidwa, zokumbakumba kale, matocha adayenda ponse mpaka manda achilinde, adayenda m'malayina monse kumusaka munthu, sadapezeke. Anayang'ana ndende ndi ndende, sadapezekenso. Mpaka na lero ndikunena pano, sanabwerebe, sanapezekebe. Gulu lina limasowa choncho. Pano tili ndi amayi amene akuti achemwali wawo anasowanso choncho posachedwa pa mu South Africa. Akulira misozi pano, akuti mchemwali wanga anasowa koma mpaka na lero sakupezeka. Now, kusowa kwina kwakubedwa kwa gawo lachinayi kumachitika mwakusowa kwa munthu koma sadafe. Tikunena pano tili ndi anthu amene tikuaganizira kuti anachona koma anasowa mobedwa. Iyi ku Joni to amachona munthu, mpaka pano anakachona ku Joni, koma mukadzapita mjonimo simukapeza, adasowa ndithu, amasowa. Kodi gulu limene limangosowa lili ndi moyoli limapita kuti? Nanga limakhala lili patipati? Kumeneko moyo wawo umakayenda bwanji? Chimenechi ndiye chinsinsi cha ntchito za mdierekezi zimene zimachita ndi anthu aja. Chimachitika ncha masenga akulu a anthu amenewa amayenda mu magazi a mtundu, kutsata DNA. Ziwanda zimenezo zikamtenga munthuyi, zimayesesa kuti bloodline ya ameneyi asazakumane naye, ndiye zimampanga exempt, kumuzembetsa. Akumana ndi ina amene ndi m'bale wake, chidima pi ondidutsa pomwepa, aone ndi mnzanga kuti tikudusana ndi munthu. Mungodabwa sitepe za nzanu zikuonesa kulambalala kuti kudutse munthu, inu simunamuone, kapena mungomumva nzanuyi kuti e zikomo, koma inu simunamve audio, uyo akuvomera zikomo. Iyi basi nkumapita choncho. Koma omwewo anthuwo amakaonekera kumakomo kwa anthu amene sali mu bloodline yawo, ndipo amenewa mumakalemba ntchito ndi kuagwiritsa ntchito. Ku Blantyre tili nawo anayi obedwawa, akugwira ntchito za chizimayi zokolopa m'makomo. Akuta kwawo kwenikweni sikudziwika, amangoti kwalemba yapa, akachotsa, akalemba pena. Maadiresi akwawo anangochita fake, sangafotokoze kuti adachoka kuti. Ali ndi moyo, sanayi okha, koma ndikunena anayi amene ine ndikuwadziwa kuti ndi gulu lakuti linasowa kwawo, linabedwa. Likuonekera kwa ife chifukwa si bloodline yawo, lingaonekere kwa inuyo chifukwa si bloodline yawo. Amenewa anyamata ndi asungwana, mo specialize bambo oyendayenda nkufunsirafunsira, mumatha kuakwatira osowa oterewa nkuapangira lendi. Koma kuti musakesaka achibale awo, akangokuyitanirani anzawo, chifukwa iwowo alibe kuthekera kokumananso ndi abale awo, chifukwa ziwanda zimenezi zimayesesa kuti zapange exempt komanso zapange disappear pa face pa abale awo, asazaonekenso, ndipo zimakhala choncho. Now, mapemphero a Mulungu ngati mpingo ndi atumiki a Mulungu, pamene tikudziwa chidziwiso chimenechi, tizizindikira kuti Yesu Khristu akubwera, kunena kuti iyeyo mwa lonjezo lolembedwa ndi Yesaya akuti adzathyola mikwingwirima yace, idzathyola akapichi azitsulo, adzatsegula mageti. Ndiye Yesaya amanena kuti adzalamulira kumpoto pereka, ndi kunena kuti kumwera kusaletse. Believe me, ana a Mulungu, tikayimirira pamalo atumiki a Mulungu ndi kufuula ndi kukuwa, tiona zimene zachitikira John Makanga, chifukwa kuthekera kwa pemphero kulipo kothyola ndende za obedwawa, abwerera mmakwawo ngati mmene aonekera ena. Inu mukudziwa, mundilanda abwera ena, muchiromoni abwera ena, mkawala abwera, latest abwera kumene munchesi atasowa, latest abwera kumene kuyera tena china John Makanga atasowa. Mumvetse, mpingo wa Mulungu, mwakupemphera ndi kudzala ndi mphamvu zakumwamba, kuthekera kwa zozizwa zimenezi kudzachitika, chifukwa Yesaya akuti dziko lapansi lidzatseguka ndipo dziko lapansi lidzapereka mizimu imene inabedwa. Pamene tikufika kumapeto a nthawi ngati imene, na ana a Mulungu mukayima pamalo awo, magawo onse anayi ndi atchulawa mwaona akubwerera. Koma sibwino kuti atumiki mutadziwa chidziwiso chimenechi, imeneyi muyipange ngati chikhulupiriro kwa anthu amene akufuna abale awo, nkumawuza kuti abale anu alipo, abwera, ali kuzobwe, abale anu alipo, abwera, ali kwakuti. Ayi, chifukwa nkutheka kuti mzanuyo anamwalirayo anamwalira ndithu, chifukwa Satana anayikanso kusowesa mtendere kwa anthu masiku akumapeto ano pa chikhulupiriro chawo bedwachi. Akumapita pa khomo pa munthu Satana ndikukanena kuti musalire maliro amenewo, musalire iyayi, musalire, adakali ndi moyo, amene wangobedwa basi. Nkumakhala ndi chikhulupiriro chimene chocho kuti wangobedwa. Ankolo wanga posachedwa aberedwa ndalama, mwana wa mkolo wanga enieni atamwalira pomwepa pa Nsundwe. Zomvetsa chisoni, mpaka nakuti tipite, pakuti ni mtundu wachiyawo, timachita sadaka. Tsiku la sadaka litayandikira, anatilembera mafoni, matelegalamu, kutiuza kuti msabwere chifukwa mwana wanga uja ali ndi moyo, ndiye mukabwera kuzapanga mwambo wa sadaka mukhala kuti mukusayinira kufa kwa mwana wanga, chifukwa mwana uja alipo, akuti alipo, ali kwina kwache, kumanena mtunda wa Salu Kasiya, akuti nkumene kudapita mwana amene. Mpaka lero ankolo waja angokhala kakasi. Sadaka idalephereka ya siku la nambala 40, akudikirira mwana, sadabwere mpaka lero. Now, ambiri achinyengo amasiku akumapeto akumabwera ngati aneneri. Mukafotokozera imfa za abale anu, nkumakuyikani chikhulupiriro chakuti alipo, ali ndi moyo. Musadandaule, ali ku nyumba ya uchi. Musamalire kwambiri, mpingo wa Mulungu. Akafa munthu, wafa. Ndipo ife anthu oyera mtima sitifunika kudzala chikhulupiriro chakuti amene abedwa kaya anafa, nkumakhala ndi maganizo akuti iyayi, ali pena pache. Ayi, kaya anabedwa, kaya anafa zenizeni, ife ngati tinalira maliro, tentilole kuti chimenecho chintsalire Mulungu. Ikakhala miracle kuti abwere, asabwere pa chikhulupiriro chakuti ife timakasakasaka, kukasaka Twaibu, tioneseni kumene kuli ndende za anthu obedwa. Kodi ena ali kuti? Ndikuganiza kuti m'bale wanga, tiye tikayang'ane kuNsanje, mwina ali kuja munkanenaku. Ayi, mungotisowesa mtendere chabe. Chikhulupiriro chimenechi chisamakhale mwakukhulupirira. Izi ndi zidziwiso zimene timadziwisana. Zisayike chikhulupiriro mwa inu kuti akufa anu ali pena pake, chifukwa Satana walowerera mmenemu tsopano, ndiye mumazunzika. Chimene mwalenga pa tsiku la imfa ya m'bale wanu nthawi zina ndi chimene chimabweranso. Imeneyi ndi paragraph yomaliza mu audio imeneyi. Chimene mwalenga ndi chimene chimabweranso. Tsopano imeneyi ndi technology yapamwamba kwambiri ya ziwanda zotchedwa Almighty, zimene zimajambula mapikicha a anthu okufa zenizeni. Simunamve? The Almighty Group amajambula. Amenewa ndi makamera, osati amasewera. Canon camera alibe masewera. Amajambula chithunzi chenicheni cha amene anafaja. Ndiye mukagona, soul yanu, mzimu wanu umakakhala pa kukambirana, pa kucheza ndi ziwanda za Almighty. Amakubweretserani akufa anu kubwera pamenepo. Now, akufa amenewa, ma Almighty amenewa, ziwanda zimenezi sizichita zokha, zimasogozedwa ndi mtundu wa ziwanda zimene zimatchedwa kuti jini. Mind you, be careful. Ndi ajini ndi Almighty amajambula zithunzi za inu ndi ine. Tsiku lina nkagona, ndidzaona amayi anga Abiti Twabi akubweranso kwa ine ndendende mmene analili. Anali mkaladi, sanali wamasewera, chipangizo mdziko, wokongola namwali. Adapita mayi wanga, tsitsi lili uko. Amabwera china anyamata awawa, anyamata awawa, ndikuatchola china jini, amandijambulira amayi anga adamwaliracha nkubwera apapa nkudzayamba kulankhula nane ndendende mmene analili: "Mwana wanga, ine ndikuvutika." Imeneyitu tsopano ndi technology mu audioyi yosiriza, luso lomaliza la mdierekezi limene likukuza chikhulupiriro ichichi chimene mukutivuta nacho. Ayiayi, alipo, ali kwakuti, ndaona, mukunena maloto. Amakubwereserani azimalume anu, azichimwene anu amene munkakondana nawo ndendende: "Bale wanga, ine ndilipo, wauza amayi ndikuvutika kwambiri, kumene ndikukhalako kuli mdima, ndikufuna ntabwera." Iwe zizizi ukudzusa akazako: "Akazanga, eyi, ndithu ndithu, Abiti Twabi anabwera." Ndikunena mayi wanga anali Abiti Twabi kumbalimbali kwa Zomba chakwakwa Mtomanji uko. Iwo akunena kuti abwera, ali ndi moyo. Ndikamadzusa yaya, ndikumfotokozera mayi wanga anabwera, amanena kuti iwo alipo, koma ngati tikusauka, akunena kuti chifukwa chakuti sitinatenge ng'ombe ziwiri ndikupha ndikudya, ndi akuti titenge ng'ombe ziwiri tigawire wanthu. Wabwera ndani? Wabwera ndi Apiti Twabi ndendende. Chiphunzitso chakufa chakumapetopeto a nthawi yakumapeto kuno, chimene ziwanda tsopano zimatibweresera mapikicha akufa athu. Tiphunzire kuvomereza wakufa wathu akamwalira. Nde key number one imene tingagonjesere: vomerezani kuti wamwalira, lirani maliro, woye woye woye, nkaenda mtunda wosiriza, lowa lowa, alowe mukwirire, zathera pamenepo, 6 feet deep. Mkamabwerera, imwani madzi, sambani, tsogolo, yang'anani chitsogolo. Amuna anga amwalira, atha basi, ndilowerere kudimba, ndibwerere kudimba nkadye. Nkagule chakudya, nkalime. Amuna aja amandibweresera stock apita. Vomerezani chimenecho. Koma mukakhala ndi kamtima kwakuti, "Ha, wapitiranji daddy udaddy?" Basi, kukangocha mmamawa, nthawi zina amakhala akubweresa tu buledi. Iwe khuma kumamuona daddy akubweresa buledi 8 koloko, uli pa khonde. Ana ino, abambo anu nthawi zino ankakhala kuti akubweresa paketi ya shuga, amabwera atanyamula mbatata akuchoka uko. Mmaganizo, satana pamodzi ndi majini amakubwereserani ameneyo ndendende, mpaka tsiku lina mukagona, mwaona akubwera kuzakuyambatsani, kukusisitani. Nkhani zimenezi ndizozama kwambiri. Kumapeto a nthawi ya pansi pano, ana Mulungu, tiye tituluke mumchitidwe umenewu, tikhale mumchitidwe ovomereza. These almighty pamodzi ndi jini ndi anyamata amene amajambula anzanu, okondedwa anu amene munkacheza nawo. Mwatsoka, gulu limeneli limafika pokutengerani chithunzi cha wakufayo ndi kuchipanga appear pa msewu inuyo mukuyenda, ndi kuthamanga inuyo kubwerera kwa abale anu kukanena kuti, "Ndakumana naye Nabanda, ndakumana naye pa chisime mmene nimakatunga chitini, ndasiya pomwepo. Nabanda atu alipo, ndamuona." Inu kupita chigulugulu, kupita ku chisime, Nabanda usakampeza. "Wabwera bwanji Nabanda?" Kulibedi, Nabanda anafa. Koma iwowa ali mchikoka chimene adapereka ku ziwanda chokonda kukumbukira okondedwa awo. That connection imatha kukubwereserani zithunzi zakufanu maloto, zingakubwereserani zithunzi zakufanu zitavala ziwanda nkuyamba kukumana nazo. Limeneli ndi gawo nambala 5 lakumene akufa obedwa amaoneka, ndi njira yomaliza imene satana amapanga, imene okufa enieni amatha kumaonekeranso m'maso mwanu, koma paluso limene lila almighty ndi jini amakuwe. Kodi jini ndani? Dzana lija tili kwa Makanjira timanena kuti mukati jini, majini ndi anyamata achiswahili. Amenewa ni ma marine spirit, mizimu yakumadzi. Ziwanda za m'madzi zimatchedwa kuti majini. Zinayenda ndi nyanja kukasewera kumusi kwa Mangochi, kukatuluka kuja kumene Chisilamu chidayenda, kumene kudatuluka mawu akuti majini. Ndipo zimalondolanso chipembedzo chomwecho, zimata zimagwira mizimu imeneyi. Pakadali panopa zafala kwambiri mdera lina ili la msewu wa mitundu chamwaguzani kupita uko. Tikulandira malipoti kuti maliro aliwonse akachitika kumeneko, as I'm talking, munthu akumagwa pi pansi nkuyamba kufotokozera za wakufayu wabwererayo. Palitu zakuti muchite, zakuti mupange, zakuti nyau yake ikufunika ankolo day abwere pamenepo, ndiye nkutchula mitundu ya zilombo zimene zikufunika kuti zigube. Zikuchitika zimene chikuchitika ncha mizimu ija, chifukwa cha mgwirizano umene inuyo munali nawo ndi wakufa uja, anali nzanu nawo. Pokhala ndi mtima osafuna kuvomereza kuti nzanu wafa, ziwanda zimapezerapo mwayi ndi kubwera kudzalankhula mwa wakufayi ngati wakufa uja, nkumayitanitsa akatundu olekanalekana ku dziko lapansi. Izi zimene zikuchitika pano. Kodi mungandilole kuti nkapumule mpaka tsiku limenelo? Ana Mulungu, tinene kuti amen.